Ia, bia le tua le ne fiafi. Ia, whaftai le tua le ne aso. Po le nei fo ia fiafi. O whapenao na maua le amanoa. E whapenao na matai na ai ma e ai li tātou por kalama i le ne fiafi lungo te penga whailangi. Ia, e li a matalia le tātou por kalama ia e mua mua na avele vi inga ma whaftai i le tua. Ilo na alofa malo na anga le lei. Ilo na tausinga ma leo na leo leonga i tātou le nei aso. Ia a o tātou whea ngai e fo i matiute, whea au matiute o le nei aso. Whaftai le atua i le ola sa tu ina mai a te tātou e le ngata i leo le malosi o le tino. Whaftai fo i le atua ua i umale manuia fo i whea au mga luenga o le nei aso. Tari tonu fo i o nisi o i tātou ua whapenao na mānawa mai ngā luenga o le nei aso e le ngata i leo tele fo i o nisi o i tātou ia ua Hapena ona anga i ngā ruenga o le neia fiafi. Ia ai le mesiri whaftai i le atua. Ia o o manuia uma i tātou i lalo i ona ao alofa. Le whawhetai ei ma avele vi inga i le atua. Ia ona o mesiri sili ua ia whaia mo i tātou. Ia o lo polkalama le nei o le Jesus is the Answer podcast. Pei o le mea masani ai. Ia stofi taitasi. Ia tari tonu ia o le nea fiafi ia ona o le afoi. Ona i suinga la iti o le tātou polkalama. Ona o nisi fo i whawhita uli ua whapena onga. Ona maua mai lunga o te penga whailangi o le Facebook. Sa masani ona live sao atu le tātou polkalama i lunga o lau personal Facebook. Ele ngata i leo o le Facebook, o le channel, o le tātou Jesus is the Answer podcast. Ia e maise le tātou YouTube. Ia au le taimi nei, ia ua Iesu suinga la titi. Ia ona o pese o whape ngaonga, whaonga inga i lungo le tātou pokalama. O le a matai le tātou pokalama, mwhai o le tātou pokalama. Pe ua to tele nisi o tangata ua claiminga. Ia le ala ua kasen me ia claim ia o le mafo angalana o le ua whaanga inga o le Jesus is the Answer podcast channel on Facebook. Please kangwe follow tātou channel ngā wha mole mole. Ia ele ngata i lea ia o le tātou YouTube channel. Ia o le YouTube channel la ma le Jesus is the Answer podcast Facebook. O le ua live ato i tātou po kalama. Nei taimi ele ngata i lea. Ia o le ua whainga le ua live atu ho i runga i lau personal Facebook le kako live le taimi nei. Ia ese mai la ma le live atu i tātou po kalama pei o na masani ai. Ia ona o nisi ho i o tūranga. Ia ua tampai le YouTube o le Facebook e tau. Whaile claim ia masala ina i le lau personal Facebook. O lea ia e wha malulu ato e fo i nisi o tātou a inga. Ia e tari tonu wha mole mole alulunga lau personal Facebook. Ia o ngai e le page o le Jesus is the Answer podcast. Wha mole mole follow our Facebook channel for our program for Jesus is the Answer podcast. Ia male tātou YouTube channel. Ia o melelei uma ia awala e whai ai. Paul mea whaktai i le tua o lea maua lea manoa e whapena ona whaea i nā tua i le tātou por kalama. Ia ma whaalu atu e le upu o le tua. Amen. Ia awane i o tātou vai pe tātou te whiungo fie ono o tūlanga whapea. Ia awala e whai ai. Amen. O lea ia e whaktai e lai le tua i le nea fiafi. Ia o lea ua tātou mafuta i lungo o tātou pokalama. Ia te tonu ia lea ua vai atu e nisi o mata ngā solo mai lungo o le tātou pokalama i le tātou Facebook channel o le Jesus is the Answer podcast i le nea fiafi whamanuia tele le tua. Ia o lea ia a vene teimi o te whaatalofu atu ai ia i le pa ia ma le manu si o tātou atunu.
ia ele ngata tupu mai ia e maise o tātou a inga wō mai masani ia i le neia fiafi ia o tau pa ia mo tau mamalu ia ole a le o i se tala ina ne isasi se tala po se whamtalanga ia ona whaile a masasi o le tātou po kalama po tau talanga i ne fiafi ia ai taritonu ia o le atua ia tātou te launga tasi umai le swafa manu malo o Iesu Keriso. Amen. O le ia e whatalofa tuai ma wha malo tuai por kalama. Ia o le Jesus is the Answer podcast i le nei a fiafi. Ia te fi whatalofa fo i feoi o le tala lei. Sunga i whawhia ngainga mo tau whaletua. O whea lava se whata whaita uranga o tau ngā lulua e le ngā luenga le tua. Whatalofa atu por kalama i le nei fiafi. Whaftai la o tau on sa i le ngā luenga le tua. Whaftai fo i la o tau nofo te talo. I lea sa ma lea aso. Ina ia whape a waa nganga o na tangata ina ia whape na ona whape na ona Tumau pea i le tua ma whaire fina ngalo o le tua. Ia whaftai fo i le upo le tua o lo o tau launga ina i lea sa ma lea sa. Ia a waa nganga o na tangata o lea. Whatalofa tuai por kalama i le nea fiafi. Ia o tau sunga i whawhia ngainga ma o tau whaletua. Ia a vea fo nei taimi ia o te fia whatalofa atu whawhia loa i tuai. Ia i le siau ta mawha lea nganga. I le sunga le whawhia ngainga. Ia Wesley i sa take ma le whaletua ia wā. I le nea fiafi whatalofa atu por kalama. Whaftai pastor, whaftai tina i la o lua nofo talo. Ia a wā fo i le tātou por kalama. Ia ene ngata i lea ia o te fi whatalofa atu fo i ia i se uso whaiwhi au. Ia e la lau pastor, God bless you. Whaftai i le tua o lo o whapena o lo ai atu pesu lo tino. Ia o lo o manuia oe ma le whaltua e mai se la fine. Ia e whatalofa atu por kalama. It's good to see you, pastor. And if you have anything, Pastor, e kreinga le ke manga o e whai loa i lunga por kalama, let me know, Pastor. I will shout out and I will help you. I so se mea lava. O si hoi a e nisi o e kalesio e pe e ni o tau mea fi whai loa i lunga tātou por kalama, i whai loa i mai. O lati malu lalulangia. Let me know. It's free. It's all God's work. Everything is free. I will pole. Ya fai e te alofa ya fai lem i le tua ya ai whaftai le tua i le nea fiafi ya o le ava no tāua tātou wheloa i ya malausunga le whawhia ngainga whamanuia le tua ya te oe ya whatalofa atu fo i nisi o lo o mafuta mai lunga i le tātou Facebook on my personal Facebook lunga o tātou live whamanuia le tua nea fiafi whatalofa ma whawheloa i atu por kalama i le nea fiafi ia e vea fo i nei taimi ia o te whatalofa atua i le pas o le tātou por kalama ia le to fine po le fine fo ia fina ia i le nea fiafi whatalofa atu fina ia whaftai fo i lau tāpua inga i le ngate lea whapea lau te talo ia au wā le tātou por kalama whatalofa atu le Jesus is the Answer podcast ia i le nea fiafi ia te oe le pas ia po to fine ia ona se mai la i o se whatalofa i o tātou a inga wo mai masani i lungo o tātou por kalama o le Jesus is the Answer po o Iesu o le tali ia i lea aso ma lea aso e tātou te lai watu ai whatalofa atu por kalama whaftai la autou ngā luenga so soani le tātou por kalama o le sharein o le tātou por kalama o le subscribing o le tātou YouTube channel ma tūlanga whapena whamanuia whatalofa atu le neia fiafi mo o tau whaftai fo i whatanga ina o le tātou por kalama i te tonu o lo maota ma lo lawa po whea lava se mea o e maua mai e le nei por kalama ne fiafi whatalofa atu le por kalama o le Jesus is the Answer i le nea fiafi a whatalofa atu mo o tau malavo nisi foi o nei o wo nei o uso
Fo inga le masani ia te au whatalu whatu po kalama i le nea fiafi. I oe, e moni, ma le wha maoni, ma e mo i le tūlanga le ua iei. Le tūlanga le ua iei le ulanga le teimi nei a whai o e mata mai nisi o na ia uo a. Pei ke maka mai pe ua ke i lo wa ai a. Pe ua ke i lo wha arongo mo lo wa ai ngā le suafa Iesu e moni ma le wha maoni. Ua sui le olanga o le mea fo e ea fo e fai maka ko ma fau i le ali i le skaimi e skaimi e fai ngale e alu ale olanga ke fiu e fai le olanga e ke fiu e alu fai le mea ngai ke manga o ai ma me ke fia e le ia se me fa maria i nai lo loto amen. A oro sau e ave lo lang lo ola i le tua ma e talia Iesu e ave o mo faula. E ke fai ako e fou au falo ngonga ia so uma. E fou wa ia manuia e te maua i le aso ma le aso. E ke fiu e ke no a on fa manuia o e le tua. Ke fai ako e alu e le la vaka kalifa mangianga le kua. Amen. O fianga ia o le olanga ma me ka ko ke fia I me o le tino ia au so e alu ngaka e alu umaro fia amen a faila o ele sia o po waia nisi o tatou pe e fou pe e ke I lo ai me lunga o tatou live ne fia ia ele le ia le tua amen vi ia le li ia ole tatou fofolanga o ne fiafi ia ele umi fo ia tatou por kalama ne fiafi o le mea tāua ia o le upo le tua le upo le tua te tau ona ave lo tatou whaamua ma ave o tatou loto mo tatou anganga ina ia whape na ona whaatāua I o tatou tangata le upo le tua le upo le tua e whawhanga I o tatou anganga ina ia whape na ona malolosi o tatou anganga wa tele o nisi o tatou pei anga le aso sae whawhanga I le anganga tele o tatou e pei anga le aso sae whawhanga I le anganga kuso le mele e mole mai ale anganga mai le aso ngofua e kau le aso konga I whakwa whawhanga I le aso saa awe ke popole ole au nganga o tatou po kalama fai o le nga o le aso sa e whawhanga I lo wanga ia pa whikai le ko le ua maua lo avango e ke saua I lunga o kako polkalama ma kako mafuka ma maua le avanoa e whawhanga I lo wanga I ngia fiafi le upu o le tua amen ia e le whafo se I la lau sau I lunga o le tātou polkalama ma lo mata mai o le musimusunga o le anganga pa ia te oe ina ia e whapena ona e sau e te whaarongo le upu o le tua I lunga o tātou pokalama o le Jesus is the answer. Podcast le ne fiafi o le ia. Pastai a te oe ame se tauranga pati mo oe a ia o mo le ava noe. E te sau e te whaarongo longo le upu o le tua I le ne fiafi. Amen. Ia o le ia. Awane I ngalo tātou pokalama. Ia lestona I nei. Ia I le tūla e ono I le fiafi. Ia ma le sunga ia tala lei. Amen. Pea o toi le ola ma le malosi. Kero, wa uwhawhikai I le akua. Whawhikai I le akua onga ngā amaka mai ala unga lue lunga o kako po kalama I le upo le tua mai alwai aso len ki aso nga fua, aso kofi, ma le asko nga. Ang fo le asko nga ilen ki sa le mose avangoa ma le sunga ia tala lei ono o tūlanga whale ai. A leanga koe mau le avangoa koe sau koe au aunga I le upo le akua I lunga o kako po kalama. E whainga kā kele, e whainga kā ia ke au onga kā ofi pe cancel kako pokalama onga o lo ua lofa I a nganga, o kako a nganga inga ia whape ngā wai kako kere iloa, kako kere iloa pe ke ua kā ofi kako pokalama I le ngaso, ala ia ise a nganga o lo mo o mia se so soangi po le upo le akua e whawhanga I ngai ma koe wha malosia I longa ora wha le nganga. Amen. Ai whawhekai e ila I le akua.
ua aso fual vai aso len ke aso kofi aso ko ngai ko e alu mala so fual vai aso ngi le ua aso kofi le anga lui ta ili le upo le kua ke lo fa kai fo i le kua mo ka ko por kalama ua kele ai peanga o mafuka i le upo le kua ua kele fo inga o fai kau mo o saidi ili le upo le kua a wale mea mo ia o le saunga le o langa nga sauai e mo ia nga ola i ko kongo le whaara kanga ma ko anga i le loku a ere i fie le o langa i fai kau kuspa ia e pei seu ia ule mea o fai kau kuspa ia le makanga le mea nga sauai le o langa a le o ngaka ho i le pe nga le aso sa fai kau kuspa ia ai whafkai ia kua inga ua au mailonga vision ia au e ana i le pokalam inga ia o saue e whainga le whaangaro tangata e tā lai le upu ma whaamalosi ia nganga o tātou tangata i lungo ta penga whailang o leo ua o sa ili i le upu i aso uma amen e whawhetai aila i le atua ona ua ia whaonga ina ua au mai ia te au se vision. O e whaonga ina ia o te sau e tā lai le whina ngalo le tua ma tā lai le tala lei ia Iesu. E le ngata fo i lea. O le afoi. O le mori mau fo i lea o ranga sa o worai ua e tari tonu. E ai nisi o uso e nisi o nei o uo nisi o nei tangata. Sa ola fo i lea o ranga ma whai mea sa o whaia. Ele fa pe ele fa pe avele le kele o mea se senga e faia ma kulanga o le olanga sa e ola i le lalo langi e sui e se olanga o se kanaka pe hao nga foinga nga sui o langa e le akua le winga lo tala le te fai atu ele a ona sui o ele atua a e sau e whai lau mori mau, ma tā lai lau mori mau, ma whai loa e tangata, le lei o le atua le suinga o lau orang. It don't have to be se mori mau fo inga le oranga e se me ke kele nga e whai e sui e se oranga o tangata o lo wha longo mai i lau mori mau pe a sui o lau oranga e le atua. Like myself, ere yo ongia o ere yo so o langa ni me ke kele o la o ko inga ngaunga o la langi nga o ai nga o mera iki ho yanga o nga mera iki o nga mera iki sa fa inga ta ia te au ona o sa we avere ola ma tu inatu lo tangata i le tua amen tala mal ele fa pe a ke le se me se sepe ke le ko inga anga sala nga e faia pa pe o oisa e tangata fasi o tangata pe o se tangata wo fia kausanga wo loka ele fa pe a suia lolo wo langa nga saula ia e fa pe o le a kelengi anga e maua mai lo mulmau e ala suia ele li o lo wo langa ma me ke kele sa e faia o le a whapenga, o le a suia isi o langa o tangata o lo ai mata mai, ma whaafonga mai, no! E singa mai mea kero, singa mai mea e kele o kako ie ke misa ola i le o langa. Sa whawhainkaun kako mai, ave lo kako whaamaongi i le kua ma kako, ma ave o kako ola i le kua, sa whawhainkai a kako, aisia, onga o mea o lo fia i o tātou tangata i whai i le o langa. A o tātou ola mo tātou fie whai le tu ina naunga o leo langa. Pei oa. I wasn't faithful with God. Why? Because I was addicted of smoking cigarette. Wa o se tangata sa matau tia le tau mafa tapa. Amen. A le ngā ka mai mea. Sa whawhainga ka inga o sau e avero wola i le kua. Ta whawhainga ka ia ke au o ngā kuu
A o sau o ke sala mo, ma avera ola i le kua. O te tali tonu fwa i e tele o nisi o tātou o lo mata mata mai le nefiafi. Te tali tonu fwa i o nai tupu i a te oe. Po le hala le la i titi ma le manatu whatau waa i mea o ngai ke whaia. A o ngā sui oe le kua. Ma koe au maia oe, ma koe whau whare lei oe. O rau mori maule ngā suinga o lea kua i lau ku unga sikariki. E whape ngā o ngā sui e se o ranga o sika ngaka o loo. O loo kau mawha ka pa. Amen. Vi ia le tua. Nei la fiafi. E ao ngā me tātou te ola na tātou ola i le laloranga. E whai ei ma mori mau ola. Mo se si tangata o ola ma whaia mea sa e whaia mua. It doesn't matter what kind of life. It doesn't matter. It doesn't matter. O tātou la e lea sa whapena, tātou lea o whaia tapa. I don't have anything against you. I don't have anything against you smoking cigarettes. Keep smoking. I was there. Amen. I was there. I was wearing the shoes you're wearing right now, smoking. Amen. Vi ia le tua. A rau whesa soani i a te oe. Ole sika leki le ka ko ke ula. Ole sika leki anga e koe avea ka ko le se odi. Amen. E te tau, e te le sau i le atua. E te tau ona whaamama inga i tātou. Amen. O te le pule atu i lo oranga, pule a oe i lau oranga. Whai a oe le me ki fia ai. Amen. Whai a oe le me ki fia ai. Ai, iei le teimi o le atua ma le tangata. E le teimi o le atua ma le tangata. O le mafuanga fo ina o te le tau mawhai e tau posi mai oe. Ma tau mawhai atu e tuu le mea ngai ke whai e lele lei. Pule a oe lau oranga, pule oe lau me whai. Ai paula u whautuanga. O mea nā tau te tātou te whaia. Mesa se nā tau te tātou te whaia. Nai te loa e lele lei. O mea nai a vea tātou li se o. Amen. Nai mea whatau wa ala itina. O le a whanua i o tātou tangata. O le a whanua i lau tangata. I le mālaia. Ma le afi. Amen. Peo no whai atu. Sa o whaia fo. Sa whainga tāia tia unga tu. Sa whainga tāia tia uona o sau te wha maoni i le atua. Sa whainga tāia uona tu o ato tōra uora i le atua ma whaia ngā luenga le atua. Sa au ta alo i luma o sila whanga o le atua au sila le atua. Tala mana mo. Some of my friends, some of my family, they know. E ul ka paa mai a le songa fua e kaules. E alu ma le sa. Ingo ngā ingo pia. E o le sa alu ao le la fonga. Alu kufa wha mangkunga. Ka alo i luma o le akua. Ka alo i luma o le akua. Ai whafkai i le akua sa ia o ngosai. Sa ia wha pale pale. O isi kaimi. I le mea ngai ke whaia. Awangi i ngano i a te oi. O mea ngā ngai whaakanga i le akua e. Whaatanga i le tua. Ina ia e learn ai seme. Ia e learn ai lau le songa. A ho o la le taimi ua e le la wā whaile o langa. Ua e le la wā whaile fianga o le o langa. Ua e le la wha. Ua e sa la mō, ua e sa uni lo e te sau e ave lo wola i le atua.
O le taimi e te sala mō ai, ma e sa we avelo ona i le atua. Te vaila o le suinga o le atua o lo ora. O mea ia sa e whaia. E ki koe wha kepa i le akua o e le keimi suia i lo oranga. Ma ua e wha maoni i le atua. O nga i ngā loa i kei loa. O mea uma sa e uia. O mea se sa e whaia. O mea sa whaatanga ina ia e learn mai ai. O la le taimi e te sau e avelo wona i le atua. Ua e loa le mea se ma le mea sa. Ua e loa whai le mea moni. Ua e loa mata u i le atua. Ua o ia te oe le fefe. Amen. Aisea. Onga fo i o mea sa u i e lo olanga. Ua e mata u i le atua ua e fefe toi whai. Amen. Amen. Yeah. O le ua makaraka ko wha soa e ri. Ia ai, nei taimi ia whatalo whatu nisi fo i o tātou ainga. Ia nisi fo i o wō, ia o mai masangi o lungo le tātou. Live le ne fiafi. Ia i lungo le tātou YouTube channel. Ia mai se le Facebook channel o le tātou pokalama o le Jesus is the Answer. Podcast wha mole mole. I lato uma o lo matamata mai lunga i lau personal live on Facebook. Pa mole mole vaile tātou Jesus is the Answer podcast channel ngai lunga lau page. Pa mole mole follow our YouTube our Facebook channel. Ina ia whapena ona tō maua mai ai li tātou pokalama. Ia le live atu lunga o tātou YouTube. Ia ma le Facebook o le tātou pokalama. Ia ai ese mai ai ma le tātou live le i lunga o Facebook, i lunga o lau Facebook channel. Ia tātou, ia o le tātou wōlo le whaasoa i le ne fiafi. Ia whamanuia le tua i lau whaalongo i le ne fiafi le upo le tua. Ia talo atu le tātou maftanga i le ne fiafi. Ia whaalea nganga lau whaalongo le upo le tua ne fiafi. Amen. E whai ngofie i fo i ona e malama le upo le tua. Ma whai ngofie i fo i ona e talia le upo le tua i le ne fiafi. Ia o le tātou wha malosi ne fiafi. Ia whai ngofie. Amen. Ia ole o tātou wha malosi ne fiafi. Wha pēr. Ia tātou Tumau i le anganga ma le saoloto o ia Iesu Keriso. Amen. Remain in the spirit and the freedom in Jesus Christ. O le tusia kalitia lona mta upo e lima. Alon fai upo mo mua. Ia ma le fai upo su ma le ono. Amen. Kalitia lona mta upo e lima. Lona fai upo mo mua. Ia ona si ila ia i le fai upo e su ma le ono. Ia o nai fai upu le ia o le a whapena ona fai ma tus fai tau o le tātou upa soa i le ne fiafi. Kalitia lima fai upo mua ona si ila ia le tātou fai upo sun ma le ono. Fai upo mua e whapea. O le nei, i nātu mauia i le saolotonga, mo wha saoloto i nai i tātou e Keriso. Ai aua ne i toe tau fia i le amo o le poronga. So Christ has truly set us free. Now make sure that you stay free and don't get tied up against in slavery to the law. Si ila il fai tau fai po sumaleono fa pe o le nei o te fai atu sa vali ia i le anganga ona le fai le e o tou manao o le tino. Galatians 5 verse 16 says, so I say, let the Holy Spirit guide your life.
then you won't belong what your sinful nature craves. Amen. O le tusi lea a kaletia, o le tusi a Paulo i a kaletia, o le whaamalosi atu o Paulo i le kalesia o kaletia. Le kalesia o kaletia. Ina ua tele tangata ua whapena ua peua whaamua pa ua whaata ua tele i la tau ma ua tele i la tau ua poronga ona o le tulafono. Amen. O lea la tusi e tuaia i aifo, ia Paulo, i le kalesia i kaletia. Ma whapena ona ia pesoso ani e tuai ma foi, ma whaamala malamai. O Iesu lea tātou te au nai. O ia lea sa maliu lungo sa tau. O ia lea sa te tongi o tātou angasala mo tātou se se. I lungo sa tau. E te tau ona tātou whaatua tua. Ma tātou ola i le anganga. O Iesu Keriso. Amen. Ina ua tala ina ma o atu le tala lei a Iesu i tangata onu ese. Sa fesilingia e tangata pe te tau o na usi ustai i le tulafono a Mose o na whaatu a avea lea ma Kerisiano moni. Amen. O le taimi lea. Ua o le upu le atua, o le upu le tala inga le a Iesu Keriso, ma le tala lei a Iesu Keriso. Inu ese. Tele fo i o lea taimi sa ora tangata, ma lātou whaatua tua, ma lātou whaamaoni, ma lātou whaamamaluina le tulafono Mose. Le la te inisi o tangata. Ua lātou whesiringia, pe ta tau, mai whesiringia, pe ta tau o na usiusitai i le tulafono Mose, o na whaatua avea lea ma Kerisiano moni. Ae sa wha manino le lei lava e Paulo, e lea wha ina le i tu. Ae ua nao le wha tua, o le wha avae moni lea, o le ola i a Keriso, ma wha le ia uma i le tua. Amen. Sa iei nisi o tangata sa te i a Paulo. A wasa la toua o ina atu. E te tau i tangata uma o na usitai i le tulafono Mose. Ina ia tau le ia ai tangata uma i le tua. Kusa o mea ia sa ola tangata i vai teimina. I tangata nu ese i le tulafono. Amen. Sa la tau amanga ia le tulafono. Sa la tau sapsapa ia le tulafono. Amen. Le alaina sa tele na te i tangata i a Paulo. Ona o le la tau singa o le tulafono Mose. Amen. Ai, o le autu moni ma ano moni, o le tusia Paulo i kaletia, o lona mai le ngā lea e whaasao tangata ua whaaseina i tala inga se, ma ia tau mawhai ina ia toi au mai tangata ua se mai neia o onga e le moni. Amen. I le mta upu la le tātou whaitau, mta upu e lima, i le tusia kaletia, whapea mai ai Paulo, ia o tau pui lo o tau sa o tonga. Amen. Pe mai Paulo o le nei i nātu mauia i le sa o tonga. Ua whaasa o roto i nā hai i tātou e Keriso
Ai aua ne I toe tau fia I le amo le polonga. Olea, o le tulafono. Paul say, so Christ has truly set us free. Now make sure that you stay free and don't get tied up against enslavement to the law. O le whaamalosi a Paulo I le kalesia, ina ia Tumau I le saolotonga, ua whaasaoloto ina ai la tau e Iesu Keriso. Ai aua ne I o la tau polonga I le tulafono. Ua whaapea nisi o tangata, a e le peritomeina, e le fia mai le li I te oe. Ona o loo la tau tausia mamalu o tulafono mose. Ua tātou manatua le mena. Resi vaenga le o le afoi. O le tulafono o loo whaamalosi ia ifoi. Ia Paulo I le ekalesia. Ngā ua kokele o kangaka. Ua whaapea mai. A e le peritomeina. E te le o tausia le afoi, tulafono. E le e fia mai fo I le atua ia te oe. E le o oe fo I o se keusiano. Amen. Ai whai mai Paulo. Mai Paulo le whai upo I lua se I o oe leono. Whai mai. If you are counting uncircumcised to make you right with God, then Christ will be of no benefit to you. O tato mana tua len sau le tua. Lena whanau mai Iesu le larolangi. Amen. Te maliu lunga sa tau. Wa uma ona te tongi le tua. Wa uma ona te tongi Iesu. O tato se ma o tato leanga. Ma o Iesu fo I e le whai longa tangata Iesu. A o le tausi lawa le. Lea fo. Le la. Po le tulafono. If you are counting uncircumcised to make you right with God, then Christ will be of no benefit to you. O longa winga. Ere o iai ase ola mo Iesu I tō tātou oranga. Aisea. Whaawau ma whaataua. Le tulafono. Whai mai le o Paulo. Whai mai, I'll say it again. If you are trying to find favor with God by being circumcised, you must obey every regulation in the whole law of Moses. Roa winga. A whaila te whaapea mai. O na o tangata ua peritomeina. E ta ua o tangata o whanau a letua. E te tau whailai, e te tau lai a te oe. Ona e tausi ma le wha maoni tu la fono. Amen. For if you are trying to make yourself right with God by keeping the law, you have been cut off from Christ. You have fallen away from God's grace. Alena o mai e le tua, rona alo pele totas. Ina ia wha malama ia te oe, ina ia wha malama ia te au, ina ia wha pēnā o na wha whaingofia mea uma. Amen. But we who live by the Spirit eagerly wait to receive by faith the righteousness God has promised to us. O Iesu Keriso lea. For when we place our faith in Christ Jesus, there is no benefit in being circumcised or being uncircumcised
What is important is faith expressing itself in love. Lewa fai atu Paulo i le ekalesia. Pe e te peto meina, pe e te le peto meina. It doesn't matter. O le mea whata ua i a tātou talia Iesu Keriso. O le mea i a whata ua i a tātou talia le anganga pa i o Iesu Keriso. I o tātou tangata. Amen. Whaamamalu e tangata tu la whono o noa. Ona o mea sa sau ai tua matua o tātou a inga, o tātou mātua, au tupulanga ua mali ni watu. Tātou mana tua le whea ngai ngā ale atua ma apele amo i le mele. Tātou mana tua. Ma le mafuanga hoi na saua ia, ma saua ia ina ua tusi lunga le tula fono mose. E hao o na pereto meina i tātou. O tātou mana tua le whea ngai ngā le atua ma apele amo. Ngai sau ke nese, lona fai upo e sulu marifitu, o lona mta upo e sufitu. Ke nese sufitu, fai upo e iwa, se i o sukasi. Fai mai. Ua fetalai mai fo i le atua i a aper amo. O oe, ia e tausi i la tā whea ngainga. O oe malau whanau. Ia la tau tupulanga. Pe a mawai atu oe. O la tātou whea ngainga le nei ma o tau. A toa malau whanau. Pe a mawai atu oe. Tau te tausia. E pē toa no mehina tane uma o ia te o tau. Tau te pē toa mehina foi pau o tau tino. E whai ai foi ma whai longa. O la tātou whea ngainga ma o tau. Whea ngainga nga. Amen. Le mafuanga le nana whata uai. E o whai mai a Paulo e sā o na tātou per to meina, pe le to meina. O le taimi le nā le whea ngainga sa whai, sa i te tonu o le tu la whono, le pe to meina o i tātou. We are not, or we against God. Wa tātou le whaalo alo le whea ngainga. Ai ina ua tuina mai e le tualo na alo pele te o tasi i le lalolangi nei. Pe e te peto meina, pe e te le peto meina. O le mea whata ua o lautali o Iesu Keriso e avea mau whaola. And that is all that matter. Amen. O le whea ngai ngā la lea. A lea tua ma apur amu. Tia tausia ma wha ma malu e le tū la whonua mose. Ai ina ua tele le polonga tangata ma ua le ai e sauratong. Ai ina ua sau Iesu. Sa ia wha malama ma wha toa toa le tū la whonua. We mana tua le tala Iesu na whai. Whai mai Iesu. Aua nei o tau manatu, ua o sau, e tala ina le tū la whono, po o le au perafeta. O te le sau e tala ina. A ia wha tau nuina. Amen. Jesus say on Matthew 5 verse 17 says, do not think that I have come to polish the law or the prophet. I have not come to polish them, but to fulfill them. Amen. Lea rana whai mai ei Paulo. Lea rana whai ei loa Paulo i le ekalesia. Whai mai,
If you are counting uncircumcised to make you right with God, then Christ will be of no benefit to you. I'll say it again. If you are trying to find favor with God by being circumcised, you must obey every regulation in the whole law of Moses. For if you are trying to make yourself right with God by keeping the law, you have been cut off Christ. You have fallen away from God's grace. But we who live by the Spirit eagerly wait to receive by faith the righteousness God has promised to us. For when we place our faith in Christ Jesus, there is no benefit in being circumcised or being uncircumcised. What is important is faith expressing itself in love. Ah. So ele ai se a whahina, pe a whai e te peto menina pe le peto menina. Ah. O le mea whātāua ma mea ia tātou ola whātua tua, ma tātou alofa po o Iesu Keriso, ma whaia le fina ngalo o Iesu Keriso. Ma talia Iesu Keriso. Amen. That's what's important. Amen. O le mea la, o le mea lea, e tau mawhai ai Paulo, e whaamanino mo i tātou, ma whaamanino ma i tātou, i le awhiawhi nei, e pei ona ia tau mawhai e whaamanino i kātia. Pe tātou te pere tomeina pe le ai, e le awhaina lea mo Iesu Keriso. Ah. E le awhaina lea mo Iesu Keriso. A wawhai mai e lea o ngā le pere tomeina, i e o ia Keriso. Iesu. Ua tau lava o le whaatotua, o lo ngā lue i le alofa. For when we place our faith in Jesus Christ, there is no benefit to be circumcised or being uncircumcised. What is important is faith, experience, expressing itself in love. Ah. A whaila tātou te whaamaluina le tūra whono ole pe tomeina. Whai mai pou, whai mai le whesiri. A whaila tātou te whaamaluina le tūra whono ole pere tomeina. Whai mai la Paulo. Whai mai la Paulo. Usoi. A whai o te tala ina atu pea le pere tomeina. Ai se a e whasa wā ina ai pea. A whai o lea. Ua wha umutia le mea e tai se ai le sātau. Kusa rau fe siri Paulo. Le ua whai siri a Paulo. O ngā o le kari kongu ka ngakangi. E re o oe o se tangata o le atua pe a whai e le pere tomeina oe. E mana tua mai. O le taimi lea o le tū la whono o vai taimi o mosi. Taimi o apele amu. Le tū la whono lea. Ai ina ua fio mai Iesu. Ua tuina mai e le tualo na alo i le lalo langine. Sa tu tusa uma mea i le tua. E le whai longa tangata Iesu. Pau ale mea, ia e talia Iesu, ma ia e ola mo Iesu, ia e usitai mo Iesu, ia e whaia le fina ngalo Iesu, ma e talia Iesu. Le alai whai mai ei pou. A whai la o te tala ina la le peritomeina. Ai se ala le me whaasa wai pētangata i atea.
Amen. O longo winga. Ua le tala ina la le atua. Paulo, le tala lei ya Iesu Keriso. E tala i le peritomeina. A si ana me sa wai pe tangata. E le te tau la o na la tau feita. E le te tau foi la o na la tau sa wai ya Paulo. Sa le te tau foi la o na la tau te ia te ia. A wā o ai foi, o Paulo. Ua uma o na peritomeina Paulo. Ua uma. Le fai e le fesilia Paulo i tangata. Mai usoi. A fai la o te tala ina le peritomina. Ai se a e whaasa wā ina i peha. Paul say, dear brothers and sisters, if I were still preaching that you must be circumcised, as some say I do, why am I still being persecuted? If I were no longer preaching salvation through the cross of Christ, no one would be offended. Amen. Via le tua Kai whapenga le ia le oranga le tatu te orai. Amen. Te leo i tātou a vea tu la fono. Tu la fono i te tonu anu. Tu la fono tono e kalesia. Ua porota ai lo tari tonu i le atua. Ua porota ai lo wala sa o loto i le atua. Amen. Le fai mai. Pe te pereto meina pe le ai. O le mea tā ua i e talia Iesu Keriso. I aola Iesu i lo olanga. Amen. Pe e te le lotu, pe te lotu, o le mea taulia i e iloa Iesu Keriso. I e whātua i a Iesu Keriso. Wa i istangata e le o lo lotu. E le o maua se ava noa e o i le lotu. A o lo whātua i a Iesu Keriso. O lo o la tautalia Iesu Keriso. Amen. Vi ia le tua. Aua ni a vea. Tu la fono matali tonunga ma me poloka ai. Lo a vatu ino lo tangata ma lo o langa i a Iesu Keriso. Ua na o Iesu wa le tali. O le mea taulia ia a vea oe matangata e fia mai ai le tua. Ia a vea oe matangata. Ua e ola mo Iesu Keriso. Ua e whaia le fina ngalo Iesu. Ua e tāla i le tala le lei i a Iesu Keriso. It doesn't matter what church you go to. It doesn't matter. Peke loka iki, loku maamonga, loku assembly, loku fukaspo, loku paso fiku, loku pope. Ere a whainga. Ere a whainga. Aole mea whātauria, ia tātou iloa o Iesu Keriso, o le te tau ia te oe maau le tangata lotu, o na wha mua matalia i o tātou loto, ma ia tātou au auna i le tua, e tātou te maua ai le ola i whaavau. It's not your church. It's not my church. It's Jesus Christ. Ia awane i o tātou poronga i tū la fono, o nei mea o loto. A e fia sau e te asi mai lo lotu sau. Amen. A e te fia sau e tātou te mafuta whaatasi sau. Amen. Peke loka iki, peke loku maamonga sau. Sau e tātou te mafuta whaatasi. E leo se lotu.
E le o se lotu o Iesu Keriso. Amen. O Iesu Keriso e te tau o na tātou whātāua i o tātou tangata. E te tau o na e whaamua mua ma e taritonu i a Iesu Keriso. I e tātou Tumau i le anganga male saolotonga i a Iesu Keriso. Aua nei whaaporo ngā tātou i meo le tino. Amen. Aua nei whaaporo ngā tātou i tūlafono le tino. Amen. A leo tātou whaalongo e le whaamalo sia paulo. I le kalesia i kaltia. Amen. E keilo. E solo mua au Berto meina le o le whaafai o le whaalong kai le kua. Na. A whaila o le tātou te whaamamanuina tū lafon. E te tau ia te oe tangata ua Berto meina. Ona e wha maoni i le tū lafon. E te tau ia te oe ona saolo wa mio. E te tau ia te oe ona le leilo wa mio. Amen. Ai te lore me mon. Tō te le au peto me ina o le makua i le anga whai o ranga. Te leo nisi o i tātou whai mai o tātou o tangata Keriso anu. A oro fia fia e whai leo ranga. Whai mea mātanga. Whai fia fianga o leo ranga. Ese le ola i la sa. Ese le ola i vai aso. Alunga e whai kaule tito e mua whai upo se fu. Ngai whai paulo ia tito. Wha malo si e paulo ia tito. Whai mai. A wā e te o tele e fau wale. Ma e tautala i upu lea o ngā. Ma e tau wha se se. Tau e mali me muli o whai unga o le whai mai. Ai maise lava e ua peto meina. Solo mua e au peto meina. Le au vanga fo inga le lai afo. Lai wha mamanu al tu la fono o lotu. Lai wha mamalu me le aua e ke alu le loku. Aua nge e alu e asi le loku. Aua nge e sau i. La kounga le wha i rekana le a paulo ya kiko. My for there are many who are insubordinate, empty talk, and deceiver, especially those of the circumcised party. Heme, awa e toa tele e fau wale, ma e tau tala i upu le ao ngā, ma e tau whaasese, ai maise lava e perto meina. Tangata la ia, e te tau o na tātou whai tete iai. E te tau o na tātou whai tete i tangata nei wa solo mua ia i lātou. Le whai mai e sāle mea lea, au e te alu i, whai le mea leo te whai atu, e moni le mea lea, e moni le rotu lea, solo musa ia te otou. Solo musa ia i tātou. Le tau whāse se. Male le usitai. Male fau wale i le atua. E le a whaina i a Iesu, le to ina tangata nai te olai. Po le a le ko inga olanga ngai ke olai. Po le a hoi le ko inga loku ngai ke loku marauta poa e le a whaina i a Iesu. But what is matter is you gave your life to Jesus. Believe in Jesus.
O Iesu e tātou te mau ai le sa o tonga. Amen. E le o le tū la fono. O Iesu Keriso. E tātou te mau ai le sa o tonga. Amen. Le la o mai ali sata te inga. Ma nei lea. Ngai mau ai le tusi anga luenga. Ta upa sutasi. Nfai upa e lua se yo o sun malbat. Ngai fa makala mai le taimi. E Peteru. Ma fa malama mai e Peteru. Ma fa iloa mai e Peteru ia te tātou. O le sau o Iesu i te tonu i le larolangi nei o tātou wolai. Ne sau e whaasa o loto mai tātou mo tū la fono. Amen. Ona ua tō tele nisi o nu ese matangata ua polonga ai. A o Iesu na fio mai le larolangi nei. Na awina mai e le atua Iesu ina ia whaafai fie mea uma. Ma wha malama, ma wha tau nuu uma mea uma. Ma wha ma uma mea uma. Amen. E ngā luenga sulmatas. Whai po e lua, whai po sulmalvat. E lau whai taua mua, wha sa mua. Whai mai. Ua alu wa e fo i pe teu i Wisalema. Ona pe fiuna wa i lea ma ia o le au perito meina. Vai. Soro mūsa i au perito meina. Soro mūsa i au fia atua. Soro mūsa i tangata whi mei au atoto. Me mele whaafita uli ma le whaatupu misa. Amen. Ma le whai i tangata. Amen. E o mea taimi nei o lei ei. Le tātou te wā ai e ia. These are the people we call a bully Christian. Awane e ita. Awane e ita. Ona o le mea moni. O lo tupu. Amen. O le mea moni la o lo tupu. Amen. Ngā luenga sumatasi lua whai po sumalvaru. Whai po e lua se yo sumalvaru la o tu whai ta wina. Ua alua e fo i pe teu i Wisalema. Ona fe fina wa i lea ma ia o le au perito meina. Ua whapea mai. Na e alu atu i tangata i le perito meina. Alongo le ia. Ma o tau a ai fo i whaatasi ma i lato. Is that sound familiar? Is that sound familiar to you? Wai mana tua Iesu Keriso ina ua ai Iesu ma levi ma ona wo ma au. Ma au staulang. E waku au. E waku ka ngaka o le kalesia au peritomina. Au fi. O atu tangata o le kalesia ko mumu fai ia. O fai ia Iesu. Pe isi a meu a ai e matangata anga salama. Alatari Iesu. E le isauru fo mai mo e malorosi. E le au ngā fo mai mo e malorosi. E au ngā mo e mamai. Le alai fai mai e. Le alai ulai lau wali ia. Lau kewisiango ia, lau puli ia. Le wali i le fai mai wami o kongu na kou wanga o na ka. Le ulai iska malo peket. Le fai mai. Le fai mai. Na e alu i tangata i le peritomina. Ma o tau a ai fo i whaatasi ma i lātou. Tali Peter, fai mai. O nā fua leo Peteru, o na fola wha solo i ate i lātou, ua wha pe atu, longo inga, o le ua tali Paulo, o le a wha matala e Paulo, ma wha i loa i tangata wha o laina nei, bully Christian,
ma fai loa, ma au kusi lima, ma au fai fai. O le la va ili, step by step, le fa manino atu, ma le fa matala atu, ile melea o le, awane e va ai alalo, awane e tusi lima, awane e va ai anga salale tangata na e le fia la le la fa matala uma me e paulo i, ona o le nei fo i mea o le tulafon, amen fai mai. Ona afua leo o peteu, ona fola fa solo, ia te i lato, ua whapea. O au nei sa o te talo i le ai, o lopa. Na o i loa, le faalinga ma ua faali mai, o le tasi mea ua aluifo, pei se i e lautele. Tato mana tua tala le Ua tu ifo mai le langi, i ona pito e fa. Ua o lava i a te au. Ua opula toa, ma natu i ai. Ona o iloa atu lea o manu vai fa, e te taa, ma manu fe ai, ma mea fe tolofi, ma manu fe lelei. Na o faa longo atu foi, i le siu fofonga ua faa pe mai, i atea u pete ue, i nā tu ia i lunga, i nā fasi maa ai. A ua o fai atu, lea li ie, aua lava, aua e lei ai, e lei ai a lava, e lou ngutu, tina mea e iai, e sa, po o se mea, e leanga. A ua to e tali mai ia te au le sui fofonga mai le langi. O mea ua faa mamaina i le atua, aua e te tā ua e sa. Amen? Leisi le tu la fono isi tele o nisi e tātou, sa ain melea, sa ingu melea, Amen? A le fai mai le atua. O mea ua uma o na faa maina i le atua. Amen? Aua e te tā ua e sa. Amen? So whatever food you eat, a e te talo i le atua, ua faa maina. Te leo nisi, ua e tu la fono wapea, e sāne, ai nisi o e kalesia. Nisi o taritonunga ai mi. A le fai mai manino a le upo le atua. Mai o mea ua faa maina i le atua. Aua e te tau, aua e te tā ua e sa. A le fa ta uma mai e i e fai ngale e Paulo. O mea sa i lunga le i e sa sau mai, ngā luifo i lunga le langi sau lalo ia te i. I e whātu ni manu. Whai mai, ua au pula toa, mama natu iai, ona au i loa atu lea o manu vai whā. Whai mai o manu vai whā e te taa, ma manu whē ai, ma mea whē tolofi, ma manu whē lelei. Ai vai ako Paulo, le li i o kere a iangi mea o nga ele i wha maa ma mea le anga. Whai mai lo le atua ia petelu. O mea uma na u wha maa ina ua ne e ta ua e sa. Amen. Vi ia li ia. Whai mai la i whai mai na o wha alongo atu. Po i le si ufafonga ua wha pia mai ia te au pete ua. I nā tu ia i lunga. I nā fasi mai. E whai mai ka māroa. Lea li i. Aua lava. Aua e le i a ia lava e lo ngutu sina mea e ai. E sa.
po se mea eleanga. A ua tali mai a te au le sui fonga mai le langi whai mai o mea ua wha ma ina e lea tua. Aua e te tā ua e sa. Na whaia wha tolu nei mea. So 3 times. Ona toe sisi lea o mea uma lava i le langi. Pa auta fo. Tātu tū loa mai ta ngata e toa lua i le fali. Na o i ai, na au auna, na awina i a te au mai kaiseria. Na whai mai le anganga i a te au. Mātou te o mai la tau. Aua le wha ailonga tangata. Aua ne i o tātou whailonga tangata. Ale whai mai. Na mātou o foi male au uso nei e toa ono. Na mātou walu, na mātou ulu atu foi i le whale o le tangata. Ua na tala mai i a te i mātou ilona iloa atu le angelu. Na tū mai ilona whale. Ma whai atu i a te ia. Ina a au atu ia ni tangata i lopa. E a ami i a simona e ingoa i a peteu. Na te whai mai upu i a te oe. E whaola inai oe a toa malou a inga umalama. Na a mata o na o tautala atu. O na fio ifo lea o lea nganga pa ia i a te i la tou. Ua whaapei o na fio ifo i a te i tātou i le amatanga. Ona o mana tua lea o lea fionga lea lii. Ua whapea mai. Na papatiso ina lava Ioane i le vai. Ai papatiso ina o tau i lea nganga pa ia. O lene, a whai e tusa lea lofa ua fua ina mai e lea tua. Ia i tātou a toa malatou. Amen. A toa malatou. Ma ua whaatua tua i lea li o Iesu Keriso. O ai ea au nei o te mawhaia o na wawao atu i lea tua. Pai mai la ia. Ua lātou whaalongo mai ia. Ua lātou whaalongo mai i ia upu. Laua li ia. Laua li ia ngau emu. Laua li ia nga. Nga ula ia pe kelu ma siringia pe kelu ma whailonga pe siri pe ketua. Laua li ia. Le ua la kou whaalongo i le kala pe kelu. Le whaamatala ina i pe kelu. Nga whai mai la i whai mai ua lātou whaalongo mai i ia upu. Ona lātou whaalongo, ona lātou whaalolongo lea. Ua pivi i atu fo i lea tua. Ua whaapeane. E moni, ua fōa i atu e lea tua inu ese le sala mō e orai. Amen. Tātou wā ai i whaamatala inga e ka māroa. E pē kelu le mea. Awangi o kā kou whailonga ka aka. Awangi o kā kou polonga i kura fongo. Pai mai lea tua o mea uma na whapa ia. Awangi o tātou tā ua sā. Amen. O atu la fono o tātou taritonunga. Leo whamanino mai lea fionga lea tua i le nea fiafi. Awangi a vea ma me polonga i o tātou tangata. Aua nei a vea ma me te polonga ai, a wai tele o istangata. Ua le ai ale pua a onga o le taritonunga. Amen. A le fai mai le tua. O mea wa uma o na whapa ia ina. Aua ne e ta ua e sa. O manu wai wha ta ta. O manu fe ai. O manu fe lelei. Ma manu fe torofi. Amen. O mea wa uma o na wha maina e le tua. Amen. I ia le tua.
aua ne I polonga I tātou I mea o le tino. Amen. Aua ne I polonga tātou I mea o le tino. A ia whapena o na tātou talia le anganga o Iesu Keriso I o tātou tangata mo tātou orang. O atu la fono. Ia tātou whamoe I le tua. Amen. Tātou whaalango I le anganga marisa orotonga I a Iesu Keriso. Ea o tātou upa malosi na I le nia fiafi. Mo oe ma. Le ua I tūla ma le 2 minute le tātou po kalama I le nia fiafi. I le upu o le atua. Ia whapenao na tātou aua ni avea mea o tino mtūla fono mtūlanga whapena ma mea polonga I lo tātou wola au auna I le atua. Talia Iesu e avea mo wali I mo whaola. E le whailonga tangata le atua. Amen. E le teime suia I le atua lo wolang. A whaawhainga tā ia te oe ona o lou le whaamaoni ma e le salamo moni e ave lo tangata I le atua. Amen. Olea. Whamanuia mai le atua e nea fiafi lo na upu. Talo I le atua ina ia whapena ona whaamala malama a tili ia te oe lo na upu. Ea I le nea fiafi. Tari tonu fo I wa whaamanuia oe I le nea fiafi le te upu o le atua. Ia. Talo I le atua ina ia. Ia I wha unga le atua I lo na upu. Ea la I lo whaalongo I le nea fiafi le upu. Ma ia whapena ona tātou. Tumau I le anganga ma le saolotonga ua mai a Iesu Keriso o uman whaasaolotoina I tātou e le atua. Amen o lea ia pamanuia le atua e nea fiafi. Ia e le whaumali tātou po kalama ia e mole atu le whaamalo ia ma te whaatalofa. Ia o nisi fo ia au auna le atua o mwhaiona tātou mafuta nea fiafi lunga o tātou po kalama. Ia le ngata I le YouTube channel, Facebook. Ia ma le tātou live I lunga o lau personal Facebook I le nea fiafi. Lea ia te whaatalofa atu o tō au auna nea fiafi. Ia whaatai le whaatasi mai I lunga o tātou po kalama. Ia whamanuia fo I le loto ina ua wai atu ia o nisi o auna le atua. Ia ua maua avangoa tātou te mafuta I lunga o po kalama ma tātou whaasoa I le upo le atua. O lea ia, manuia le nei pō, manuia le atua ia te o tau, le nea fiafi, ia manuia fo I le toe aso le nei vai aso I whiau ma ngā luenga, I le aso a tae au, peha o toi le ola ma le malosi, ia I manuia fo I malolonga o le nei pō, te talo I le atua, ina ia iailo na pui puinga ia te oe mau, tātou uma I le nea fiafi, a o tātou sauni e malolo I le nei pō o lea, tātou whiroa I le aso le afiafi le asto na I lona I tū lai ongo ia ma le sunga ia tala lei o lea ia wha mole mana tua le tātou pokalama I la o tau talo ina ia whapenao na maua pēr le malosi ia e tau tua ina ai le tātou pokalama mo o tau I le upo le tua o lea ia o lea hui se upo wana avale se upo ti ngala I lo fingalo mo lo loto ia whamali atu I malui a whane o la o tu fina ngalo a le upo ai a le atua ia e maai ona I tua e wha o le upo le atua e maai ia a pai ua ti ngasi loto ia alu I lumo le atua te talo I le atua e wha amala malama ia te oe lona upo ma wha I noa ia te oe le au ngana e au ngange toi pēr tātou po kalama te mi tātou te mafuta I lungo tātou po kalama ia whapena ona whaaleanganga o tātou whaalongo I le upo le atua e wai whaingo fie ai ona e te lia ma e malamalama le upo le atua o lea ia whamanuia le atua nea fiafi
ia a verne temi ia e toe pa to fa tuai ia i le paso tato pokalama i to fine ia fina i le nia fiafi fina ia manuia le po manuia ne fiafi pa tai lo talo mo tato pokalama ia le wai umal manuia tato pokalama e ala i le upo le tua pa tai lo tapua i mai ia i le nia fiafi tato pokalama ia o tato pokalama na i nia fiafi ia pa manuia le tua ia manuia ia le malolonga le fiafi ia i le swafa manu malo i Iesu Keriso amene tatou feiloa i le astonai i lona i tu lai ono i le afiafi in the name of Jesus amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.